Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka election Shiteng Samoy kaban Salong ha ka 26 Shala Assembly Constituency kala nang Shongshit Shushu hadien bagi sengsan partai bakentup ya ka United Democratic Party ka Indian National Congress bad ka People's Democratic Front ki penbenaya ki kertong ki ban ya aireng ha ka election. Haga arpun retarik unai lor arjar khat khandai uba syampang el kain uba dai unong shong shnong jong ka shnong maulong ula pen benaya la debo unmi madan ban yakun ya kane election Shiteng Samoy kum ukur tong Clemseng daga ba pen pau ba udon ya ka jing angnot ban syakri ya ki pai ba jong kane ka constituency lada ki pai ba ki ibet ban pen kup ya ka bor ka ikhtiar hau kum unong mikmat jong ka Shala constituency ka jing mi jonga ya kane ka ba election kalong nomor ka jing kli ya constituency Hadi ni jiklat no jadi Dr. Parroy. Di dekat jik Sokia, ngami ya kani election bangkit gelingkor kebakia jadi pajba. Walai pausnam baklam dan development ni pokoknya. Tengah ni skam bahang ni kentiru. Ki perlok projor, ki bangaji dan apnyo teli snam ngadan pokoknya. Ngai konsol baki ngai keren. Tengah ni bahkani kenti mentang nginyo ki jikla pokoknya. Ndai ba tang na po kaju aying but ngimju ailat hiru ya dynasty politics bakan manrung po sila konstitusi ni kemen bagani ke election mentaru inyo izikla te nadu dang samlai nang college ngala julong interest of politics banga i gijing e kathai na jong khamtam li konstitusi bagadi po border area kai ke sinong jong ili kiti border gilong tang 5 km within the international border. Tigi bun kidan sibun ba kijing ek benar provinsi. Ba lai posnam musim lala ban pendap gini. Wat la new Emily badan boram ji bla linyo. Bla syong mulai posnam suki. Te kai ka benta bangami benta kalau ba ngidon kijing ngut ban rai kijing kela apa provinsi. Kijing kela badan kam menta hasil provinsi. Prime Minister jingi Minshua Nehru omba ki surok ki dei ki bakde. Larangim dan ki surok ki infrastruktur ki numah. Henry ki besok pelak buat formula kalau mbak ke surok bawan apa nadu mosmai silarut NEC. Sauk nyoklur kalau kam kain. Kam tamle habede bat nadong hadong kai melang salah. Nang ta de hagarep karyang Kakam ay jam sengkam sengjam kena somla gilong kami begini sustain apa lagi jong hisnong kita gidi kamera mahkamat bokumno ngaru bangami ya gani election nonora gini terter berkawai kemuto juga kalau ba youth empowerment but women empowerment so si ulang hadu mentah kani surok kamlong kat kung gijing nut jungi kibasyong hati kisnong abot makani kesurok kalau ban connect ya gini kisnong bar ngadu mosmain tu terhadap bodar bonwan ra ya kiu hakar roy ke kiu ya kayu akut jadi pajbai bodar kisnong te kumnu mikmat kumnu bangin wanra gilat gilanti ban sustain yaki bakinjeng halu jo ti kija kibul kasarkar India limbaga nang tidak deli sikit bagi schemes bagi semla jungi Mendai tangan sila wat giwi konstitusi gila ban. Iya dia bikin sengkam saja. Tamu idon kami kinong syarai. Kinong yalam nanti ban pin igi gelap nanti. Umno bikin yo kata. Bikin jeng hal jo kiti kisah. Plus kilong kami bikin la ban jeng hal jo kiti kijat hakikam juki hakisnong kita la daya hakarap karyan. Hakasu katanya. Hari ini dibenta kiba ni idon kam menurut izin kelab kinong soskin begini maaf tantang yang kita ambil skill jadi ngide menurut innovative ideas halang baka konstitusi plus kejela kan kiu syakman bang nakalian jonga request ke government they should at least lagi gimana implement ke ILP untuk biaki giseng balang at least they should adhere to that commitment juga giseng balang begini apa sih Kasyong kajing start juga gino ya
kami syakri begini terwagi kena konsumsi kadang ke sertifikat ke syong bagi pajak mau maki jadi kena negara sisi sanksi ni jadi tang syakri